Сӑвӑ калаканӗ Синдеров Николай, вӗрентекен Герасимова Людмила Львовна, Петӗр Хусанкай шкул ачи. Йывӑҫ пӳрт урамӗнче виҫӗ ҫутӑ чурачи ярӑнса ӳсет-йӑлха, каш-кашлать вӑл ҫумӑра. Уйӑха вӑл лӑпланать, шухӑша кайса ларать. Эс уран-уранман, тинкерет вӑл кантӑкран. Хӗвел тухнӑ тӑмала, чупать ячӗ шкулалла. Каҫпала сӑнать йӑлха, каш-кашлать вӑл ҫумӑра. Тепӗр хут пӑхса сӑнать: ку ачи аван-ҫке те, кӗнеке вулать-ши тет, вӗренет-ши урокне, намӑс пулмӗ-ши хӑйне? Ӗҫлемасть ӑна Муса, ӳстерсех пӑхан усса. Ху та хытӑ тӑрӑшан, юлташна та пулӑшан.